Mbia mono kigima mwancho muri television ya Ndizi TV kerondo chechi za chigendete gusuka bwangu kigima elie msemo goroba ya bono na kwene kiabuna nigo twasoira sumuro buri Ekeumbu bunere butambiri tukule Jumamosi ni tukule Jumatano ndete tukule bageli go kwarigania no moyo murabu kigima elio nyale go soa sumuro buri yo tunyale go kwandira na buna Gusii na igoro ya mangana ya tulengete buna nagote buri tangani omogeni one oikire ase studio ya ito litukulia lero ni unagote yakuru kwa mheshimiwa Victor Ombasa Omwando nigaro MCA wodi Eliariana kwa Bonchari County ya Kisii magoroba ya bono nigo ndetokore bageli kumwaligani bya kigima elio anyarego kwana amonaintwe maseyemo ase magoroba tintageti to kole chinga kinyinge tigamwaligani bya kigima mheshimiwa karibu. Asante sana. Waidiri. Mbia mono waidiri. No mokongole. Mokongonde trochi. No mokong. Gocha wikawe ko mokong. Kitada. Na kiandre. Mbiande. Yes. Bia kabisa. Yeah. Karibu Ndizi TV. Asante. Bia kigima. Na kuligetie nkaro ka respond bia kigima. Tutokorele pakeli kwa kiranga mbia mono. Gocha eliokwana no elioksi na boigo anene mono oliokurwa se ward ya Riana no mugusine na tete komanyaba raitu achorana na kibali bantu baina kin aibarure ngai baikire wikabono. Yes. Bono na ikire kobatebiri teri yao kurinde guika ayo monene obainekeli na nikimaene. Victor Ombasa Omwando ningo na ninga yibuletwe. Bia mono sana. Yes. Bia mono sana sokungalika gochagaiga. Yes. Yongo koroga John the Baptist kose John Kebati. John Kebati the Baptist. I John Sibian. Bia. Injingo koroga Victor Ombasa Omwando. Yes. MCA Oriana Ward. Okay. Kutoka Bonchari. Yes. Yes. Ngayuboire. No aburiana gose ko iboire isiko ogaje ko chariana. Ya igonye boire Bonchari. Yes. Ese wodi Ariana. Asege jiji gekuruko Bonyakoboke. Bonyakoboke. Yeah one. Okay. No wakinete no jede skuru gutira. Totabinga bumuga no gutira. No nakinete. Abantu batete bakomanye ayeningo na hinde na kiukina ko kwarenge wakinete tobotaka ko wakinete tobonda gocha totabinga gutira. Nabota gitomanya. No kinete kasege jiji Bonyakoboke. Yes. Muna kamura kande ka ukina. Okay. Yaron ko iborwa kanyara tata no mwarimu. Mama yaringe housewife. So rende ngachake school. Ngachake school e ku Kirori primary school. Yes. Kirori ye. Ige kutokese boundary. Yes. Ya Bonchari na Ugirango, South Mugirango. Abuno tata ka somiri. So rende school ngachake school. Yes. Kana soma na class 4. Tata kandusio akangire school e ku St Mary's form 4. Ngache school ende. Kana isko nka iskonki wa kora ga isko kero lisiko traenda o sino ne college kana college ngagenda tabaka. Okay. Kana tabaka ya South Mugirango na lengo muntu mu yasoko chora chi design. Okay. Achisane chiri charosi kube kama doido elinde chisani chiko 7 decorations kiti chiroka na biya. Very good. Yes. Madaido alia na twara korosi. Okay. Karose madaido alia na ninyo letekero na lenga tabaka. Yes. Na iyo ninyo letenga kiyo because kwa twara school. Chiko na rude school na rude college. Yes. Indenka. Ngato karalende tikatoro sibesa kwa aido. Ninyo lete ngakiri okobebese tale ngoro. Twakombete kanyomba kamogari tabaka. Okay. Jeni kazi ni cyane. Toyena ndi timetable ngokorga rero. Ngokorga mambia. Akara mo kolega si yo. Ane gatara tole kora primary school. Ekara onde kerina nkarais nka senior teacher. Okay. Ekara na ruoro ngache tureti, ekara tureti kama deputy head teacher. Ke ngakolega singi tureti. Okay. Ngaruke tureti. Ngagende school ekuruke zero. Kesero. Dioke. Ngayi gotoka. Dioke is Diocese of Kisii. Okay. Yego tukagalia ngana yabe hospital. Yes. Yes. Angana Kasaro secondary school. Okay. Ngayano mno deputy head teacher. Ngakolega singororo. Alafu kindo umwalimu olengo maneno ngakiyuru ku Philip Mari. Okay. Agakina. Akabumu curriculum support officer. Okay. Msieso. Ayo. Na inchirinde kayo riba kana yugo kina. Ngakina ka mwalimu manene. So nga mwalimu manene school hiyo. Na ndikindo uno mwalimu manene. Nga twara
okogania gosoa Ekeumbu kia balimu group the Kenya National Union of Teachers. NAT. Yes. So kindo na beto mu assistant secretary we Ekeumbu kia balimu ekyo ngasabwa balimu uya na ekatwe kwa mwaka 2016 yes ngatenekero kwa chairman ase Ekeumbu kia NAT Ekeumbu ekyo yes ninyorete kana tenekyo ekyo kwa pingana no yoro kabere ro mu chairman kwa Makori okay John Makori yes togatai amana yare chikura ekero mwagire ine ntunde ntangani yes the Kenya National Headquarters the Kenya National Union of Teachers Headquarters yakarangiri chikura ke pindi ya kabere a repeat election okay ketora repeat election oyo Makori akambware ni chikura emerongeberiga ngateba asante biamano kakera ngamwaka koro kiri nanjira mu murande nanjira Daverego. Yes. Mwaka boko. Kana mwaka boko rende. Akagendera nje ngayone gasiane. Okay. 2018. Oyo okuruku John Makori. Akanyolega asese county muno director. County ya Kisii. Ya Kisii. Okay. Oyo rolengo mo secretary, mo executive secretary ngekeyo, okuruku wa Geoffrey Mugire. Na era agachese county muno chief officer. Okay. So jina fast katika irenga. Katika ibere. Abali bagantebira. Tata bona iga kilikuwa kwa kero kilikuwa kuburike wacha wonde atokwegera ujo executive secretary yes ngachire ndekero geke andi wakira tukapingana muno sote group Pamela gega lakini nenkamubwa okay ngabo executive secretary in 2018 ngakolega asi 2018 mpaka last year 2021 okay but enda tokote utraru abu ase miana tisingenjo ayino yo mo kwa bene semeyo akiroro mo secretary gusumunya kiroko bw'Ekeumbu kyo NAT ke kugerera mangana ya balimu imirimo yawo nterei na ndi what were your achievement ngikwa korete kiriyo akiroko ruoro rwo yake kubana chingagina harengo mirobye ne yekeranete muno mo secretary wono go secretary muno mo secretary turacha kiro secretary okay kana so to kiro secretary in 2018 as the election yes nkairari bagaria Geoffrey Mugire egento na korete egasio mo secretary no ko baiga egasio no ko mo wakili ko balimu yes kero gwate mechande yabo no uri na bakonya teacher service commission yes iye kulika balimu kiza jine nkobere mbe sana yaitereria okay okonya no mo mwalimu okonyora mwalimu gwate kengwerere over transfer kuri skuru konya kosomia ochi oirire skuru entambe yes egasio mo secretary nereyo kogenda obisio mo teachers service commission director mu sub county mo tenga yaya igaiga tokoletibia yes koranche tigomongene yaberega alinda abana baye no mwana yakine ka kine regale nanya atigera konka rorio yana mo kumurusomira sakumuira osokumwira yes mwalimu itu no kwa konya tsazingi no bwatirwe obikire police station ya police okay egasiana mo secretary no komnyoka koranche mwalimu bwatirwa okay eli no makonye gokwara temete okore bintu bibiri bitatu bikorogana kero abali baitu bakanyoro bokongo ebe na makweli barwarete ko baikange okay ene gasio mo secretary na endele ne ko barwanera kweterese kya makirigete ke Kenya National Union of Teachers pamento mashahara okay ko baikeliyo gikurese branch yes totebyo mo omoneno ito Nairobi yo kabere sosione will nere abekeliyo ginaki abali makizi south osabali monso ba Kenya kaki mushara bakonya no musinini pamente okay twatebya mangana akurese branch okay amangana akurese branch aika Nairobi okay twa association chinguru ere kunya kwana okay amangana ya kuiwekana bali metwa koragenda kike banyora kilibatekere bana tutragenda ale kabisa kira kana watu achakire bono lito ligirete ko siasa nubwate family yes ni bwate family nimbato muswati ko Beatrice ya kwana oyinkora ngyo ndigirete bono igese na go sonjeta sete kabisa amanda una go kaiga riete tariwe timo kwanere bya ni manyete kana ndigirete ko rwabu bya kima so ni nyomete yes na imbwata bana batatu okay yes mas first born ko university one ka ko internship yae ya nursing okay yes mwana no kabere ga gukora degree as a University okay statistics Bachelor of Science in Statistics okay
Yes. Okay, mbia mono ndondo che no yogatatu. No yogatatu. Igale form 4. Okay. At Uganda High School. You know the people. Ninde people. No wagatera iga. Yes, I am. Mbia mono kima. Wana kanya tuikire kabu ase mutuikire kwale ngomo secretary w'ikiombegia Kenya ekyukya nat. Yes. Kurabu maigwatira gucha. Wono ingake ruchikura na bali baitu 2018 nagotebia kumaega ngakorega si kur 2018 mpaka last year. Okay. Igonta getente benga miaka igana belto muno secretary na lie union serikali ya tato gwite union. Okay. Yeah. Na general wakanwa kuru Kenya National Union of Teachers kera bali mukuna chubale kirumo tenya egento ko union dues. Chiwase chine chera kube kwamu TSC yatumira nat a check. Yes. Lakini okobe serikali ya tato gwite union ni kwe. Yes. Bagatika kuna cha bali mu union dues. So ese miaka yebere na belto mune secretary ya na. Tonyo ligende. Nya ligende. Pipi. Ande akembele bale kote bana ba tegete. Ngenda korega bali mwe kasingia. Okay. Na mwana kuruzi nona ko sababu muswati one Beatrice. Oko agende wasokera. No maya tulimba de mashara. Aya ndutere none 200 gabwe sokere. Wasengaka 500 gabwe ne sokere. Na jere nenka sababu kakawa. Sababu kabande. Oro kanoro. Yes. Na igekwera ndo bakubuna no what the people. Yes. Mbia mshukuru sana. Ande yake tutaraso samangana ya siasa. Ngotabale na serikali tatagite socio na kiekora yale kore mirobili yale go scatter turatebe emirobili Jones yekiombe kyogia KNUT. Nesinge ju socio ngo se ebintumbire serikali tatagite chinga kiechu yale kogera yale gukora utika kuture cheni beyo elinde mwaka nuna mirobili ndeos. Igonta tegotebe socio. No monto soito wa secretary general umuntu mongaini sana. Ndekera kumategera gutega akuba magana yese mitandao no bakora no muntu mongaini. Lakini na igita segete power ekasoso mutu wae. Okay. Power got into the head. Na basonga bagatanga power is corrupt. Yes. And absolute power corrupts completely. Kabisa ya kubeka ensema. Kara power ya so mutu wae. Akachaka kobe lone ranger. Kurwa se chinja chirimu mutomete bona. Yes. Akachaka kudara ono na bali bali korona barabu gas Nairobi. Okay. Bai karansa mune gikao mamotenga mangana tokora bali mtu wa Kenya na rae. Lakini uko gende se TV uko na mangana naye. Okay. Ngoro chino ndiria ku resign. Nairobi ko resign. Ya kurusia mariga kabisa. Yes, munta yole ngoro ku national team. Ekiombengia tonge mutakete gose. Kwenye kiaro silinere. Okay. Na bali kwenye baro silinere. Kwenye wiki mpaka ko bikuri bitango ntaba so TSC headquarters. Muswati ku finance macharia kwenye tabirenga monto yokoreka nagaiga. Ikera bwate maringo na igeta gutwara. Ande akina singencho abete nominated ne kiama kirya ODM. Yes, na nominated ne kiama kirya ODM. Na ngieko era serikali yakumurwania singencho lense meyo na ngieko kera. Ine reason yamo kumurwania renge ekera kera abete nominated na ODM. Kwenye serikali ya family government Jubilee. Okay. So no baranyole ngo moneno ngakieyo ntombia mbale kwenda. Mbale kwenda mo. Lakini nera na igeta twara ngakinda tebe amaringo. Okay. Akaranga bono nere KNUT na KNUT nere. Okay. Tago tekera mangana to kumote kurese ground. Okay. Ekera gakorera muna akorerete. Okay. Na ende ekobe yesa wabuyu akorete ko bikurese kyamekyo. Ekera gotena ko bomet. Yes. Tied. Kani maenga bali babu met. Na ora bigete misumari wakatanga umuntu yotatura buya aweza kapita. Iko in general kwaligiretie amaganio ya abalimu ande akene kikiirete ugacha koirekerwege korende ayingo kwa nolengora. Ndi gwachagete siasa bono tiga siasa y'obwalimu ya KNUT siasa iskogaiga yugotaka koba obo MCA enere ntunde ayintanga ni kwabuletie na koirekerwege enere ntunde ya nabuletekero koirekerwege anacha kitumotinyo gatatu omwakoye. Mheshimiwa teri botambe muntu tari bonsi bakuburira imoga na gweta njira geju gwatumegete iko gaeta go sande akene gasiria abantu baruche uwakoretekera kwarengese ekyombigia KNUT. Igonda tabe go moraria John nga emiaka na vera asekiama kya Kenya National Union of Teachers kora balimu yange tu musingi kumanya nkia bali batagete na malengo konyara bali gutaka abalimu ni wananchi muna bantu bande. Yes. Abakonyara magani yabo na abananchi na baraba kore ndiki patagete ige kanga musingi. Okay. Umuya ogotaka
komanyanki abantu abaragani kero na bali no bamende se ward na barongo kwa na baramangania batagete bakore se ward so kingenda ko bara ngukuna lengo na bagukwana ngukuna lenga kya abantu bamindo kwa na bari na ward karoraiga emiaka ya irire 10 twalite the ngaki tokoteba utangana kulikwa devolution yake yachite kere devolution ya chagete miaka kaera miaka ndetane kaera chikabe miaka 10 na ende kwa nyoranga abantu betu magenda tukolera bintu bari gukorerwa kulingana na abantu baminto mbaisa na getena biro nkarora kinara bali bane buyaiga uburayi bwo na twalesa balimu bangeta maskani ekera no mwaka igo era 2021 nali banchora koba executive secretary and team pingiri ngaroko wanyo kwega bali batwaleso asende kuko barabia tigandora ngo sini bole kero ekyo MC bariana ubuyo bwo kolera balimu bosini mole teso bodi itariana bosendo twanyara konyore change endera engi yake na incheke nali kuligichukura ariko te abantu mintu bariana kinda nyorenga ewodi yetu igera at 40% inyeke kana kule miaka ya 5 eke 41% na 3% irenga yemo ndashukuru Mungu kile na basukiri igorake mimi kimba bono na kwa bolia tali raisi umuntu akulichukura lende tangani naenda bwe korengi na nabana nchi bariana mbaroche munanari kuraba so MCA munanyara kurabia tiango to mwena enafasi kwa ngine kikiagara na buli tangani mpaka koli bageri abantu bamina buya asukunga nche kuna chinko nyasaye ange ibirengere bia eninyara gukorera abantu bamindu bariana igasengia ene myaka 5 gakoera eto kira bakorera gasengia wakore mirime ekoro kengesi getangani buya igo ikasinga kie wakora se bodi ya riane gotoka bonchari me county ya Kisii twachakire kumumanya kigimo rutebiri ere asarwete gutira na ekerenga kia igyo kuburia siasa na nkia tagete gukonyera gusigukora asesemelia kurobo basi agatebana honorable Ombasa tiga akorere abantu bariana egasi umwaka w'ikiri 2025 na ibere naliyo baramuhinyore nainde Geoffrey Onkundi kurwa ngeri tuned loud and clear biamuno kigima obigo nalige gokorukuna nere kurwa Nyankongo Junction President Kemi Sophie Motangi biamuno kigima asoko bime ya Ndizi TV na boigo nigo twagusabeire ukiro mbiri unabono kurera barengi igore chipara chipara chibasa no kwa kanyari chikuru kurese county chiro chipara kwa nyaranga chipara lende icho nchira baikera Kisoko chamaje unabona inyorete moralia ngogenda setekera ngoli gichukura mongina yamubata ngemya katamanini nyorta banira ngemya mongina yakamakora katana gantebiga umwana one njende etiumbe kerestima tianya kororeke beye kemwata nyumba tinda gitonde mere para tige pare gebe muneriga yendo tetondo serie nensoko ya machi sengu kusa machi kirango ndo chana chikusa machi nsoko na nyalenga kuche susera nkonye ntwara macha manya binde byose binotika so kana yuchinkwane chicha mangana machi ne chipara abantu bantenga ntwa destima gamba de abantu bamento no bara bitinyara kwa destima akine kana biro mu MCA nabona njengo kolega sa muno mujumbe oyorora achorwe unabona twachore to mujumbe Jack Charles Nchoke yorekana no muntu miyekera na turangiri ntu na MCA mwesaranza tuikaranza komo atebinga tingo nyara kora bonchali njibweka ikatubwaterane tunyara kora bonchali ito twensi igo ekagerarende karoranga tigantenene elinde uruburayobu nduburayobu abantu baganeti kurese wodi tiariana ande ngosaba ngikana biro mu MCA kina nyala kore ekemugoze bibere nenchekera ngokole tam keranda akole etoka nenjinaga natigire legacy ili rarigire kumage tokeno era mushimiwa ande akigwatarire ase wodi ya Riana ekerwale kuboli no nishukura no yale go point out gosunya go tebe ya mase ya mona kenyurugete go sense mugete muchando nere babwate ere tofauti neye ebinyo bwaitira abo gusinkwaitete no manyete nse mugete kentongira batagete mono kubwe ense moyende as a word area igo mwari sublocation ona na word sublocation ni sato lakini nere
yachite kaba wango iga ekabone ngwate sublocation ekuru kwa Nyamwari ngatware sublocation ekuru Bogita ende ekuru kwa Nyamage na ende Bumukora Bumukora bano nonkorwa amangana bamukora bagukwana amangana abanyamwari bagukwana amangana agukwana kuru Nyamage igawete kwenye niki soko abanyamage mbatete barose kinsoko abali aba kitamba tete barose kinsoko anyene chipara abanyamwari mbatete chipara abamukora mbatete chipara bindi no weekend iko sawa kabisa wote aje muchonsi yawe jubekaine bono kero kwari ko buri chukura goja andi akengwate mete gukora nibyombe gitega tebe na byabasae ebyabanyina ando menye to barema gwate mete gukora na barabwe mirimo siko basirangire yonse na inde mero biri kyobwate asensemo yabasae abanyina na abantu lemenye to no barema yes tenda etiko libolimo tinya etiko koragasi amona abantu bale birema kusina banyina abantu nakoleka sina barabu abasae muna nalengo mwalimu konya nalengo go sanga muna basae kumanya magani yabo lakini nanye nasange tunabasae buka kumanya magani yabo kumanya ubuya bwabo kumanya ubujanja bwabo kumanya ngakinda bakonye ningani munabona banabiro mu MCA usanga sana nabangina byumbe byabangina kana kuri gikikura ebyumbe byabangina byandangireti sana ngene njiko bakwanira komanya mangani kibabwata bikona rakabata bina korose byumbe muna mubwata ngene gentekia ekiara aye muno muntu yo muntu kunyara gukora kendere kene kiri mona amanta bangi gokonyara muri kibirengerelyo gokonyara muri kibirengerelyo nakobika chingurwamo obomo ne chinguru ngwata binarenga boyigo nani nabona ariko ba promise ko mu MCA byumbe byabangina tiniko chikubitika nabo nkogenda ko bayikange na aliya magani yabo batayete gutwara batayete wikera mbabwatse sindanya ariko ko bakonya sininigo ikana bona abeto nyara ko bakonya bonsi bagaragani konya kwane kulyoke mbaye elinde na barabanya ariko sko buchi yake igorebi nema nimbwato mopango ugo tware register yabantu bonsi bale birema ese wodia ne ariana ese kinta tware record iyo mamanye barangelirimo mamanye nyiwe mechando babwate ntobwate mpaka otiga abantu agatoreke birema tokorora tobwata abantu bintu bare birema abana bare birema osobomenyete no barema batataki batayikosoki gusiko ntagata abana bari bonsi bamanye moralia na yabange ngutumia kibasi cyane cha cyumushara talichiriche ward asindanya ariko bakonya abali birema ntake tutwara register kose record yabana bonse bali chintakana ase wodi ya neriana nimbanyora litwelimo nkaransa na barabonye bali 50 50 kose 100 mbaikansa na barorenga ki twanya konyora muntu manyite ngantoro na chintakana twanyolire Victor utorangiri nkaransa na barabu me nafasi wakwane manganawa kwenye ruru mwana renta kana kabisa mama mwana tatu mama tai mwana yaro mongaini batakire konyora no basari no karate ya mangane basari morali no nyene sabuni ako chukutumia katika chegwire school twati tege sabuni kwanza 150 umote ikaram yo kulika bwata mabera mangi nyasali konsese ninjere chinde chonse nyara kwa nyabana we wali chitakana ntafanya hivyo injere chinde cyose binyasaragani korera bana byamuno kigimambari gabagende to kulika gocha kaiga bande batabana oyo chairman community policy Bonchari Mr. Elicha Nyamweya agatana kumusabira maya umwalimu oyo etaya ya Bonchari nabagataya koigo nari gotebana era kurukwa Venora mora kurwariana bomokora Honorable Ombasa na bwata maroro y'abantu tikabono gaki atokonye kibara nebitacho kwanza ekerorano keroko enda sugunana osoke moino pi ni kubaya fanya jambo mheshimiwa no maitensemei no maitomo chando yagoteba ensemo yebitacho byamazi ni manyete no bwata murubiri igomba to murubiri urega na bera benga musharo na to kunyara cross bitacho lakini ke county assembly era eti nga chibeza nkure guchire kira cross bitacho kusiro chichipara
intagete chibasiri chikoro chichipara moralia chikore gasi chipara okay kimba to mashahara ne tio mashahara yes lakini chibasiko chichipara tio kore gasi chipara chibasiko chichinsoko tio chikore gasi chinsoko yes chibasiko chichibasari tio to abana baito chibasari chonsi intagete ndi chibasa chiwena to kwa abana chibasari anyolenga mono mwana usinye ko ngende skuru ebesa bantu ko mune basari nero beke tumufuko kutalera yes staki yini pate ndagati chibese chikolega singia lakini chibese chibenchiru ese county chikolo sinsoko usipara usibasari timbu ategente ndanya gora lakini chimoja ni chigoro tokurigite tebe gosini waisani enchira giteiga ororena nonyo no mpiombe giteiga bicho kubwatisia koranga andi yake none bitache biyo bangina bategete birosibwe byayikirane onye tokonyora kibese korosi county ikiagara ande akina bwo ikagari esube kwasi committee gete kiri kikwalokete kibesa gochiasi kinsemo na ibwiru anerre ili ande yake onyore kibesa kirago konya simiro bulinka munebi yes ni nteme sana koligia abasani ni nteme sana sikonyora na kwamira korosi county lakini mayetengo mo governor ito Paul Simbarati yes yo chole tumoisonde gabwata magania maya ase county ya Kisii yes intubuna ba MCA chenga jitwa nyali wikaransa nere tomotere ngo mugabana ebintu abantu bale gutubule kare twarte kuri gikikora nebi abantu itumbata kipasari abantu itumbata kitanyara machama ya abantu itumbata kete chipara kirosibu igo kara to bwatsi munantwe aba MCA ana narodi na chatu bwatsi na botokonyara chipese icho nyara gukora magendera yo okay unabono na chakete kura mario acha kukuba Mario yes naenda akatotebinga amalio gaya nini muna wa MCA yes ndakete munyaire okay nyaktari chenu twakolete okay na Mario gaya oligire tuteba company yes ya tutebe Gusii group eko abate a pilot period yes amalio gaya bwati chitraka yes muna wika level 6 namayi traka namanya tengaikire nangayi akuru level 6 yako ika chi dispensary chetu sinyektari cheito yes amanyikanire ngaikiro kiro munyektari ali kire kuru warete igana amalio ga kurwa guse somorwire yes amanyikanire ngamalio ga soka naraya igona buliko liko gusamalio gitakubwatigwa mnaikenye gitari mnasagenda numurwire urwaririgwa yes Nenjere muyo gutanga enjiriya Mario gari kuibwa kuibwa unabona Mario kana wale gocha kuruke skemsa atare ikasa wenda wika atare ji dispense with nyektari cheito aikire ko usireme asegetenjera asese mo yawe egodi yawe ya Ariana nyektari ngacha anyorete obokonyi bwa Mario gai ntonya Mario kana irete chibe komanyene ayarachite weterese chinguru chomo gavana ito yes nereta Mario nyektari ko kunyamangiri igere dispensary okay ngaira Mariogo nyektari ko kwa Liana ngaira Mariogo nyektari ko kwa Yabi na ende ngaira Mariogo nyektari ende chinyete chirenye tupatanya magiri tuwatora Liana tuwatora Yabe na tuwatora this fourth one has escaped me yes igo nkobirire tons lakini nyamatuani twadi nyektari ko nyamatuani nyamagiri Yabe na Liana lakini naisanete for now gose tataisanete exactly na inde no gochia kulili ntunde yende kulingana na njira twatebiwa Mario ga ya chamake igo taisanete na chachi chena na yande endo tutagete Mario ga ya kunya gocha igo taibwa kaicha munaika abarira banyanyora na endekera murura achire kurwaliwa na bantu kutigena mayesini na Mario ga ya egwa nguri kwalensa no munyaktari nje muno MCA na mona gene nyaktari muna nyamatuani babori na ki abarira mwa tamayo na ningona no ndange list ndigereri mpiki no na bantu batano umuntu najitega ko Denison onsazi aya Denison onsazi yo na Mario ga imwakire simu ngwajete nyektari ko kunyamatuani ngwaya to Mario kana tebunga ena to Mario ngana wangwesene kana ki Mario na kotegasi okay yes asinye gitari ekyo turatebe yo mugabano chakiri hasi byo bayire mwairire njibwa tabane gitari yes
chinyakitari bono echo echinde chile level 2 echinde chile level 3 muna bono liane level 3 echinde chinata muna matuone na nyamagiri chile level 2 okay yabe na level 4 nyakitari chiga njibuati nyakitari baisaine baisaine muna bono yabe eyero level 4 hospital level 4 hospital moralia igibuata abanyakitari barenga babiri voka lakini ekero nagende yabe nkobole ngaki none chirumo malio gako bekwoka chirumo oli space infrastructure teyo esa abanyana bakanyorera abana naso bento kobeko batimokere kabanyorera abana chi space teyo oroche byango tebi gento kyokumina rora yabe enyakitari ekero ndo mwana musinini nari kugotoka boko na mama nagenda oro yabe echo ebwato murango yo nero badero abantu bose bibaho tumikenge mbogwate ngiktora tebase orero akana barara ngikitokoroka tebe tu ensemo ya juwadi ya mbogwate cyo chabo lakini umuntu chire kurisiko otabu ngabono genda abwe olete specimen specimen ndo chitupime abuo oka echo eyo karango aka nerero kunale ngamana kasini pakabona ekyo ndoche nga krigentokia igongo tebanga chief facility infrastructure ementwe asinya kitali munabona yabe kali yabe yoka ementu liana ementu nyamagiri ementu nyamatuoni ili nabantu baitu banyore asabakuru bwangu na ndasi batsali gusumbuka okay igono bwato murobiri bujukwane kia nande yake kwa tembiri ko bakonya orahuze no negotiate no nabanyagitari baretuo gose mubwaterane no mubunge kwane gina kinyagitari icho chanyorire none infrastructure icho icho egere nona abantu bagocho mate baruhiri boka bambali bakoleta baruhiri ororo ndahemboro bumbate ngo gutaka bari gutumika nyombe icho no bwato murobiri bugocho kwane kina ngo bwaterana muri no mubunge bwensemei kabisa bona bono mubunge nago tebi yes no muntu umia tukaranse na tayari na bali tayari kokolega sema na MCA ningani emechando tubwate chinyakitari to ikaranse nere yes tubwaterane okay asa kubeko koboko tumubwate nende tukoeka koboko na MCA ababwate chidaraja tubwate chisiria mangana makongo igore chidaraja chitu kire mure atule konyana bana ikawagwetera asasi nini bagende school bakorondia satambi bagende school ngani chidaraja pia ndishida yes mangana chinsoko ndishida nonto ngani tubwate no mujumbo ito endo nyare kobeka ibintu bitu byaso bonjali nyare kokora abantu itamagenda okay tengo tugunki umona nje ukwana gose omuntu gusomo mwaki kura kurubonchari inche nkuru kwa Beatrice Gachemba mongina bo mheshimiwa Victor inche inkomo saberanya sae amo echisemi ndo bongaini eliakolere abana Riana emerobo mongina omno gwate wana koroje go ligire SMS mbia mono kigima mongina Beatrice Gachemba soko ligerio mugaka gaiga kagendrete kurwanira abantu bariana mbia mono kigima ekerto gendrete nali goteba mukora kurwa Bonyakera Honorable Victor Ombasa netaya ya Riana ward. May God our Lord continue protecting and guiding you. Biamono kigima asokolika gochakaiga. Honorable Victor is a true servant of the people, honest and dedicated. Keep it up forever. Biamono kigima kwalika elieta liao alitokomanya na ngai kwalika kuru nensemelio kurwa enamba no iregoro gabo asset via hao gabo ligeria roli SMS go chelinde mheshimiwa nyeiwe na no muligireti mosomi kurwa Riana ward yabe Bonyakera Victor Omwando Ombasa neta ya Riana twagosa bire amaya ochenchibuna buya Riana yaito biamono kigima so gutulikira gocha gaiga uyo ndakorukwa na kibona ligitega igelieteri tigantebe lindo chebuya Edwin Nyakina mimi nampongeza mwalimu wangu kwa masometi ya segete ororo mwalimu gaiga oyo Robert Mugaka MC oyo nomia biamono kigima Robert na so kulikaigo ngochaga Lameki from Suneka Bonchari wezi wametupora sana, atatusaidiaje kuporwa please mheshimiwa? Kuna
uwezekano kurudi enzi za kale please tima etinkeke wameporwa sana ni chitaya chi street lights gose chiduka gose nikeke no ande yake no manyito mochando ibogo porwa okay nikeke na wetu wangu iga yes obwe wachakire goichora enzemei yeah wachakire goichora na no maetekera obwe bogo bengenche yo inje muno mu MCA yasiana no kugamba na administration yeah elinde babeke mepango baire bitambukiro biri byabo bya ngambe no DCC ngambe no chief ngambe no assistant chief na nabatuleti na intu muna bananchi ndo basokotetea ogusalia kana wakanyora tumanye nyarebe no muntu omube lakini twakuneka tusoke tutebe nyarebe tunje twampimire tali chinja cha injiringia njira ko taratara igatirinjiringia yes elinde ibitambukiro birwe na tutware usalama okay tutware usalama abantu tubakore biashara biya abantu tubarare bwake mabusubuli ande kenuka ketenese njo mabwa kongire go sina abantu tubwate chinjire kitali chingia igere marakabere abantu bale baranya bayiboyire ne chimbu kitali chingia tababa abantu abaya none enchale yo muna mutoliro murali ikire chingi chimibere tego soli uratirire na ande yake tikoro kina go choke kabisa roje kana mutoliro ikire chingi chimibere abantu bitumarenga bakonyara ko goro mutoliro chingi chimibere nabake ige kana montale enchara nabakonyora nonye tarenge kucha ko mwivi nabakonyara ngakore ndikeke uchakire kurambali yes bakobayenchara so lakini ningani bagambi baito andi maitenga bagambi bale se bodi ana bagambi baya yes mugambi yana mukora abantu abaya abakore gasingia na tonyare gutwara utulivu abantu baito batwara utulivu okay bunde kurwa agata mesisita mweshimiwa toigorere chiro ya mesisita na chitaya chibekwa se chireyo no mate chire ya mesisita goteba ne chitaya chabo kurengana nera ko boli na kyoroche igorwe ebakonye nsemei mesisita nonka kabisa okay nimenyete ngachitaya no mate mochando nimenyete ngachitaya okay asoli otamanyeti nkiyo mochando wechire ngori na ndire ngakigete yaraerire chombe na ni chimbuli cha chakete kuone wo okay matekere chimbuli ni chombe chikone wo kanyorore ebango kekona chwa uchese county kwanyoranga amagendera beire kera abantu bakore biashara ndonsi kanyoranga saya kinire achakiri gukina ye so egacheka ika emangana ya gasira one chiro neroro ekoba ejuma okay akindi kwa chira nene igo mangana yo gutwara chitaya ase chire ya mesisita ni ntebe okay nkonyara otokobera chitaya mwisho kwa na muno ulio talishua neke maene no kunyara no ye umanyete obeka chitaya mesisita wikotwara chibesa okay ne chibesa nyinga jiko na se county okay tukonyara kanywa chibesa kure se county tokobeka chitaya tali mesisita toka na wacho obeka chitaya kerina tubeke chitaya yabe tubeke chitaya liana chinyinge kabisa ne chichiro chonsi chikotoka liana ward okay tingo nyara koleka se yo morali kuru tereso mufukoni muko lazima itoke wapi county ikoto kwa legislation tokobeka machiko naki chibesa tikotenge chikoro chitaya okay chibesa tikotenge tokoleke neke bas no tokotebana kama chitachi abere ibiche etatu abikira ya mwaga ndio tobekaleria etsi mochinde ino chinguru cyane kirarwera okay lakini utabwati chibesa tokonyara gukora kende ya namachika iyo gafese county na tokose machiko narorire bana inchi abange bakorera iguriye ubiye nyingi egotuka sichiro upgrade kigo se moncholo likiora chikobeka kwene kyabuna chiubigiri gotoka lise chiro ekira lituko bitongora tubirebya masakarama goma bintungo tikarabiralia ubiye yacha onchoka yabaga yale to gutioko konne sana asi chiro jinga bunekika kiri ase ward yao ande ake meruneruro chira bekwe eliye konya abantu benseme eli gutangana na marwiri kabisa muna bono narora umweshimiwa deputy governor Daktari Monda okorore ubiyesere Ekeumbu alina cheto akagenda kabisa bege the goods akakoleka asengia ubiyeli na bekurusu wasegete gari irwasera umurwe ubiyeli na beko chenjwa ebuboyo ekumurese megondo igo kitora nyore ngi ubinere kutoka asebodi ane ariana
tingo tiga abantu bana batwara ubuchafu mungo munobu no ngoteme sinko nyara ubuye kore ndikiki erusuwo rinde ebiko sebento kubekwa tusiwe na uchafu ubuchafu no burwire ombiyona korokana abananchi beigure ga kigima mbali bakumaete biya kigima bono batebire na goikaba kuburia maburia kabisa tikanda lilia akuru kuna Venora Mura kutoka Riana bomukora kurwa Nyamanche SDA na baligete kuna kitu umeongea kuhusu Chintakana gaki my brother umutigireta abana babere tangu mwaka w'ikiri bwibere na 2022 tanya konyora musada wote. I think kama uko na huo mpango akiwacha Mungu akuonekanie cause hata place na pita ndio niwaandikie wanisaidie ni lazima ujue mtu ama kitu kidogo gaki please take my number for more information please yakuru kwa Venora Mura kurwa ensemo ya Ariana bomukora kurwa Nyamanche SDA uyo tebrena onyo kubwato murubiri bwabana Chintakana nere nabwata banatigire ande yake onye kubwato murubiri muno uyo oba moswana nime na bagoteba bono muralia kama ningekuwa ni chinguru chinyingi yona alikuwa gacha orphanage esa godia ni Ariana esa wana Chintakana bagocha babi ku once piororo tutwala ne school nyindi na bwate chinguru ekero mwana bari asamuna ayo naboko donors naboko basani para ruchi endagira no mwana lili yakubuka mambia maitenga ninyole endagira ya mambia ninyole endagira ya mubaso ninyole sapa lakini kirari mwabo bayibuli bayembo iyo nabagukora kurumami mpaka marabata bwati kenda kuli inali kutwara chinguru nona kutwara na orphanage ase wodia ne Ariana twari kutwara chinguru mna wanjani mutwara na orphanage ya mu wanjali constituency isto kulendera abana bitwara Chintakana zetre kwa wanja kwabo kwa Chintakana intu tolebuya njira kitura bakonya nyasaye na iguri chinjire cyaye ochubusyo ndikumanya tunyale kokonya abana abo Omushimiwa Victor twarorire no igwetebirero bya abantu oyakuru kwangira ekurwa Kimera nabagoteba boiko pongezi umwalimu ni Maureen Ondabu na Gladys kutoka Ariana ensoko ya Ayeko bimono kigimana hende ateba na pongezi mwalimu ni Maureen Ondabu na Gladys kutoka Ariana yairole message ikarabe kabire kulende yaikire koigura mangana yino bagateba ensoko ya Ayeko inera ensoko ya kabisa kile na kamwana kwa watu mwaka yomo miaka 3 wakamjugire na irianto kuzi miaka irianto ya lengo inera kabisa na muri ndogo ni mwanafunzi one abono abuna abantu banka kabisa kwa basomete igo ensoko iyo ane ensoko ngia na wakonyore ngikiende kira macha abulire kirase nanye mpaka suneka town no abuke teatro ago chabacha kucha macha upgrade nere ya koliboro gusikende ngiro ya koliboro korokina ire ndwende ne akachiri njira gitigerinde machago chatali machafu lakini no turateme tunye improve enyara kuba engi yake amachaba mange na ndaba maya tani munali naza Ombasa onditi korwa bugia kumumbu ya mono Victor ashekene kiao ogukwana na wale live kigima na kuligiretia Honorable Victor is a true servant of the people, honest and dedicated. Keep it up forever. Yakurukwa Fred Gusii from Suneka bia kigima ndo chine chinyinge ngo irana ndeji ngendra gujisoma elinde SMS yongo tigaisiko gujisoma ndi chonsipi elinde mwalimu amanye na bakurukira mwalimu bono lyabirira ono mwalimu ora kunilitangani ebindo manye gocha gukora ngora tina degota ya morali ki ikontagete nale gutwaranga chi abana abange bakosera school fees kwanyoro mwana obelire nka shinjiri busato balance walenka yale form 4 twale konyora chibes chiri chigo chamuna jibasa lakini amangana yonsipi amasomo chinsoko chipara inategemea ni chibesa onye tukati chibesa njire ndio lakini no ese mukuru bodi ya Ariana nkibago kora mona bali mi nini nkibago kora exactly bali mande yala up 90% no bali empowerment kira kurwororo maite ande yake na bota bajibesa direct lakini ko ligichinchera bakonyora jibesa cyoka banyene usikuba advice ko baletra no extension officers ili baba konye asense moyo buli ni watu babugate umuhimu mwingi ase binyoro tari yana wodi yoka
onchari no nyene county ya Kisii. Okay. Abantu ro bato manyi. Ningani ambia rangeri jibaraza. Apo wata mangana ko batebye na njabu nongo swera. Narangira ba agricultural extension officers. Bakwanira abantu baitu. Amaremo ikagenda kunyagokya. Kirengaki. Endagira tokoro baitu buri kiendo ikemburi inere sara leo kuri ng'ombe awafundishe. Yes. Enja tugusimaka chinchu cheito nere. Enja tugusimaka chibando nere. Kana ngo mwana musinini. Nenyo tugusimaka chibando. Yes. Engore emegwa kuga ende yakwe mita makure se engore ende. Yes. Kwa wega chibando isato engore. Na ndi isato chinde. Yes, ogo chumwenali. Chaso ga chibando isato gosenye engore kerengo. Igitukurekemo. Yes. Lakini ekero amangana agriculture extension officers bajete. Yes. Bagacha gusomya abantu baitu nga bekere bikamage byanyanyange beke bande yemo kwa bekere bande yemesengore enjero ko beko boyo nere tugacha konyora mavuna mangi. Yes. Ningani aba agriculture extension officers bache basome abantu baitu na gusomeka chibando bagusomeka matoke ya kwa maseito chinchu chiri kwa maseito chibando ni bintu bindi. Okay. Elinde unabono ngiye ko ero mongi nakwimoka kurunka ogenda sunde kuchukule ketungu. Okay. Nege tungu ege space yo kutungu. Wende utware geti check yae. Yani geti afasi niniga obeke chingorisa de chibitungu obeke ruboyo tokanda sunde kugore bitungu. Nabo konyoranga watwale bitungu bisaino kule ogutumia se nyumba yao. Okay. So ningani gotwara mopango iyo era watoto. Likwanekina kwa bairu bumanyigete. Oh, yes. Mwanchu murigeria mbali bagendete kurigeria kurwasa omutanda hulio ito okurukwana na oro Facebook Ndizi TV News Digital tagete ndabakwana gaga kigimeli moyibwe na mwahikirenka abo Ndizi TV News Digital abakwa ndo follow na go subscribe yani follow igabo anytime usukurigeria abo se picture yo ntobegete mirobili ende mengi kigima mirobili yo stokora kaiga mangana magia bore mi ni mirobili yo ito yonzi no regabo Emmanuel Gesuya tuned from diaspora biamono kigima Emmanuel Gesuya nyangi mulonga wiyabori na bagoteba biamono kigima onkendi Jona Ondieki oyo no mheshimiwa Jona Onkendi Ondieki proud of my teacher good job no mama itoy kabisa no alenge gaiga Ekeumbu ngatene chuma mosiriende mheshimiwa Jona Onkendi no halengiga na SMS toka kwa mangana mange na abolitie kirogo kyobo ubochumbe urasikia magyo DM kabisa ncheisana agate abate to kwenda kama soezi amanye koi amaye koirana iro mwanafunzi ono lenge kwa masometia. Yeah, I'm very proud of him. Very proud, and he's a very brilliant young man. Okay. Yeah. Biamono kigima momo kieri tukolimo bukie. Yeah. Bukie biya abantu bamutianira no mwaga bwigiri bwibiri na 25 na ibiri kumubika balime. Yes. Igobona tigatu mukia biamono kigima Onkendi Jona Ondieki omwalimu ogasometi otebirenga no bwate numya kwa ringe igo ande yake ogotakira maya alafu Ruben Obure yataba tuned that's my super MCA Riana Ward best wishes na bate biruja kwa Ruben Obure. Douglas Binondieki tuned in from Kiambu County na bagoteba etete gonsiria Kiambu County great na bagoteba igabu yakima OCS wiki agoteba na Brenda welcome to World of Politics Riana Ward well represented miamono mwana biashara KE my MCA na bagoteba Brenda Ombasa gateba that's my dad right there akoro Brenda Ombasa this is your daughter. Yes. Kabisa Brenda that's my dad right there kabisa miamono Brenda wana miamono kigima akoro Benard Nyakwana agataba watching live from Kiagware South Mugirango bia kigima abuomba libagenderete kuri your in-law mbaligerete Benard bia mono kigima na bangi bali kiri SMS kirega igasi mie ya nene ejibalirete cyonzi intraso manoroche ni chinyinge kide kambwate cyekire kirinko ndo mutumo koko rende tiganchuti bere Petronila to basa gonsiyekerera tiganda chuti bere satoiga wishing you the best mheshimiwa you are a great leader oyakuru kudivi nambaka bia mono kigima nalege gokurukwa na agataba na Honorable Victor, you are a true servant of the people of Riana. Please remember our youth as well. May God bless you. Akurukwa Tom Nyamweya. Biamono Tom asoko tulikire magaraba ya bono. Nalege gotebana ninakuombea. Taligetiri etarakinya gotebana ninakuombea. Biamono kigima asoko usabira omheshimiwa gaiga. Boigo nalege gokurukwa na agotebana mugambi Victor ntu akoranere gasi yobwarimo na musabira amaya. Yagurukwa
ndari getega iga akobwati ngata nyasaye akobwati ugambe tari gitirieta lietaria tari geti tangu ndwali kwa na ndi kwali kerieta tangu mwishimiwa na manyaga iga Samuel ndari kurwa mwata agotabana ngosaba otabukie enchera ya Nyameuru mwata ya tigere tuenchera ga kitokonya no nyuma itenchera Nyameuru mwata igo koboririe nga oire getambukiro mbia mono kigima nari gukuru kuna Rosmoso kurwa bomukora Bunyakera Victor tunakuombea mema. May God give you good health and wisdom to lead abanyariana bamintobuya bia kigima nabo igo nari gukuru kwa agatabana Geoffrey Nyakundi kurwa Ngeri tuned loud and clear na bari getabuli tangani omana agatabana Honorable Victor Ombasa no muraibu wanchita magendero nyasaye amomente chinguru eliakorera abanyariana egasi akurukwa na Osil Godfrey kurwa Ngeri yes na bakurukwa igo SMS kine chinyinge ndoje chigire chiza kirinko genda so mutumuko tikankuniye hega Geoffrey from Riamontinga Bomokora village Honorable sisi tunataka maendeleo tutengeneze hii barabara ya Bomokora tunasumbuka sana wakati wa mvua embura ebale yugwete batebere na ekerembure gotwa niko bakanyoro muchando yes hello Ndizi TV niko tunde ni Peter Mauti kurwa Tureti oyo no MCA mchapa kazi na mpongeza kwa vile ameanza kufanya kazi so nkomotebia amente ebara ya ijabe bonyancha omorom na inde ebirabu timadiliteri era bigu ya beire linani era bigwe okay igamine gotebana ki ebare yementwe omoromu na boigo ya era bigwe ya bere linani munkwaniri kabisa igona ukwaniri ebare yo atebe koro kwa ufanye kazi ngomatebya iyabe bonyancha ementwe omoromu bya muno kigima mwantu muri SMS ni chinge kirega iga ndagete togende kidai kaibere choka Petronila mukera gutoira so mutumoko elinde tosiba mache kugana kuriya mache tosibe elinde tokwire na SMS ichonse kirega mwatumire kibalire tega iga ngo kisomande elinde omweshimiwa gaiga mweshimiwa Victor Ombasa omondo kurwalia ase ward ya Riana imeje county ya Kisii semelia county ya Kisii ase constituency ya Bunchali elinda manyena mumurigireti na boigo mwaigure ali ukwana bono twatende so mutumoko moke ngore na tole bwango kigima elio togendre no murubiri to Ekeumbu litukule juma mosi maroba ya bono Umurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tukuiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubiriyo yeito yonsi chinsemero ngebere naire bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiota geto tumanye asubwango mono abwonda isi veke nambeye asesemiao enoti sano na ibere inya isato isano nemu ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasuri na kubekoro boti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime soa asu mutandao ensemo ya YouTube urikirieta Ndizi TV News abono konyora chibicha siabaria baito vemerubrio ao voigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu Gusii omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ryubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eliobwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elioto gwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV obwansu Gusii
buya kigumuriyo television ya Ndizi TV na nditwerenira sekengese giya kabere Ekeumbu buri Ekeumbu magaro ya bono kero tugendere tugukwandira mangana siasa no mwishimiwa Victor Ombasa Omwando kurase ewodi ya Riana egiye gotoka bonchari me county ya Kisii tokonira mangana mange merobeli yaye ntwa mumanya kurwa buri tangani nga yeboire gutira twamanyire bake familia yaye merobeli yabwate nebirenga byaje nabo igona inu mwatebire namo maete nali akolire mwaene kiringa no murai kigima bono mbiyamo kigima SMS chigane chinyinge kigima igonta gete kora maburia umwishimiwa kaiga mangana 3 mago so ase SMS ikera kideka tubwate isigide kemerongo 2 na isito chioka chigetsinza isano echobo tukobwa rero na chideka choka tubwate igo mwishimiwa goika tomo bate kabisa tomo migi kabisa tomo tiumuriro ime linda tatebikiria gitakeire tutaramotiga enda guchiabu kia rataire isi mnemirimo ya chakire to kumanyiriria na bota monyore na inde ochokonyora nga mirimo ya mubwatira nirikigima igakarega ali kubeka chibaro morom igontora monyora bono mwishimiwa serikali ya Chorirwe county ya Kisii oikaboniga ase serikali chiaitire chibunge angeibere turatebe iga kurwa mwaka w'ikiri 2013 15 22 chibunge chi county abandi bari bagoteba nga nchikorete mirimo ya buya oversight buya njirigirete serikali yaeta yumwishimiwa nkwaye bakorete mirimo ya buya ajibirengere bya ombiribi no nkwakira nole na chibunge chi county ye chibere chindunde chibere bakorete mirimo ya buya oversight buya eyo ntona tayo muraria ngari na chibunge chibere esibara kanyara gukora mbakorete ekera muna bono ibintu mbere byararekana bire bitatoiga akoranga kwa sababu yao amagendo narekana takorekana lakini ase gatogocha entunda ya kabere akara kise chacha gitalia ase ebunge county mangana yogo bono gelibu ebunge county bono gelibu county speaker mangana gachakalia makongo kisegi ekagera oburai bugachaka kusalika kire bachaka kusalika magenda gasira bono okay korengana na inwe na kigo semunaye na kioro chumuraje ko gasi bujake kubwa baria egasi emuraria twaikaranse second assembly mara kabiri okay na governor ito Paul Simbarati yes na rwe speech ya ntangani nese speech ya arwa na kwana ukogani kwaye wajeze county ya Kisii nze kwana ebintu bibere bitatu iga kwana kemo ngelinga munaswa na nyoronga obwibi mbwalingo bonge sana bwekerango kigoro akanyoranga omuntu igagotoka Canada lakini agwako no mushahara ase county ya Kisii yes na kwanetere ukuru wa Ekigima nitukuria kurwa akoba kwanira garia na tegerete no nicho speech ya ero ekere omontaga omonto kusaba akanyora omonto akaikaranste buya kabisa Canada was US lakini akanyora mushahara kero mutinyi hiyo ni kitu kibaya sana kwanyoranga omonto abwate wa ID number yamo lakini abwate carry pin 192 awako onya 100,000 carry pin 100,000 mara 192 kwanyora chishingi milioni 10 chiko so ya account yamo igomuna umweshimiwa oito Paul Simbarati governor achaka bakora audit utakomanyanga ki nkai megwere nkai chibasi kusirira nkwaro konyoranga chi driver chirikire se county ya Kisii chiringi 266 lakini chi driver chitakire se county ya Kisii echiri wasini 60 boka amonta alikire akanyora mushahara atabwatiga siakora oboka mambia ogenda bosongo gore chika zedi sato okaranze otoli onye chae mpaka maragoba wera na buwe mushahara ocha oso so intumu na MCA ndotake kubwatsi governor ito alisi basa cyaro eminyanyo kibasa cyaro kosokera ekero monta akanyora kibasa ekero monta kibasa koso ya account 10 million kumuti
moralia na chinsoko irenga turarosi na 10 million asumotie nchirinke nora sichicheto nora sichicheto chipara nirenga turarosi in 1 month na 10 million kube komoro iko toisoko rosi legislation toisoko rosi machiko a second assembly totebana ki abantu tokulika muna ji driver ebe hatia konyorango muntu likiru extra abantu tokulika bakanjo abantu tokulika muna abanyaktari nabo tubwatanye n'abanyaktari 100 nabo anye n'ikanjo 50 nabo anye n'abantu bakorega asiga nabo tomanya ngo musharo bwo guca noroyo chibesa chiri chonse byara basoka chinjire cha pembeni kisire tonyora chibesa chirakora magana koze chipara chito tonyora chibesa chukura mali ko tukinya kitari chito tonyora chibesa chokurwa chibasari abantu betu basomere intwe inche muna Victor nintegete mbwatsi omo governor kwa eni ya batengia ani ni manyetana na ba MCA once mbagani ko mbwatsi elinde totware uburayo buya ule transparent urubwasi oku abantu bakumanyanga ki chwesa chiko cha nechi egasi chakora nechi naende totware enchera anya ne pare kurimo totware enchera ekubwatiwa ebare yarimwa anya tere miri kuikira muna yabande kurimwa ikiagara yati yakorwe igori yali tunyara magandre se county ya Gusii kibasi ko chiro moralia echire chinyinga mono kibasi chichonsi pi kizo korwa kizo ko be kwa sega chibanta ko kobekwa abantu baite bararubura bu enjira engia a wage bill nekinete kuikange 58% yere talibuya takireke igo chance lakini numanyete gento ngere kuro kuna impunity fights back esongo batabale mugabo no identified otebire na rigere iri chinkire iki bese no jigo sogo chia nekibona abantu abara chiko tigwemere mukira na bakwenda kotini nainde county service board likulika abantu ngajarengekira abantu abonse bakulikwe myaka ye 10 yose kolengana naye ngajarengoro moralia omuntu olengese public service board the county service board ole bakora magoso naendelea kana kabisa ngana magoso akolete amagoso ayo tikanyere niribwika na bora nyale ngone bintu biko byarenge bikongu ebikongu kabisa se county ya Kisii no wanyanga no mugabo no ruro ngwa tamanyete biliomonto arenge nero lengo office tole nero likulika abantu ngiye ko ari gita abantu barenge access kubwa barabwende kulika tigera ni machiwa yuko okotoka na wata magoso wacha sheria chukue mkono wake roje kero monta isiko bear responsibility kero monta isiko gotenera asabande gotenera akolega singia ebintu bibisire tutakuwa na maendeleo na omuntu akolera magoso na magoso ya tokirenga ki o mana pinera akoleta serikali teyo iru getambukira kirega wana speech yaye igateba iga kistepa ko cha koira echinde nchibe chinduro kichira be chinduro sabantu bande okobobororo abantu bande gutugibwemere mukira no bobororo kirabe kistepa ko te kichibe chinduro anyo monto gutiga ase akaba magosa akorire tali monto motetinga kora magosa nerube ko kolete wakagutugibwemere mo magosa naye ogotiwe meremo muntabe ko maito kore kasi yae kaicha abantu baitu banyora magendro egente kya muhimu abantu baitu ase serikali ya Paul Simbarati emyaka 5 mitangani emyaka 5 yakwera atware scorecard akode abantu naki ebine bina akora ngasoa account ya rengega emyaka 5 yarire igeres na bayikiri moroche tingisena ni mukungire nchama kibwa chore tukuru nacho tukuri kia maendeleo chap sio maendeleo ya pole bwangu maendeleo ya haraka negia nyalekanete maendeleo chap ngeri common ngeri manyikanete mono ga Gusii negia nyalekanete ukachoro kwetre kia meki iko na nchete omanyine kia meki Alfred Mutua daktari Alfred Mutua iko na rekolire nchira ekarabu mugaba na Machakos miaka 10 ali akakora magenda maya sana Machakos njoma nyani jitu Machakos nkarora
asna yetire ndakaigo nkarora muna Roseti wagachichi stadium chiparo Rosiri abantu bamachakos bagasumbukira match wale mire bisima ngaranga umuntu oyo ni mutu muzuri okay tianso sikia makiaye na ene enganjire ngo mu MCA no wangu mulige okay madengo mwaka njire kiye gwakorera subuo na njengora ya segetire njire kiyo rankonye njire gwakorera subuo tunyerete seri bodi adere ya boni gani garo muno mini igochikoba asamangana yichize chisiko yes chize chisiko yes ande yake yoko chorukuru kia mekiole kia maendeleo chap na banda ko chorupia bindi mbichi ko gotanga ko remire muna abantu banda bangi anene muno ase serikali ya Gusii ebiyama etu abitumia kuri chikura okay monto cholte kuri DM obero mu MCA osobere kende na njenga charo ku MCA opa obero mu MCA yes monta ka charo kuri Jubilee obero mu MCA bono tikatobeke mangane ebiyama ralia kando ensemo bono twanyole assembly tikatoruanderere biria abantu baito batagete ba Kisii County tobeke ebiyama bitaralia maega kera kogenda bunge ngabona njina cholte kuri MCC kosenga cha ku Jubilee yonta katangale bintu ki Jubilee iye itatusaidia tekonyalagana tikatubwaterane muna ba MCA twacholiru yama tuweke nyuma tokala abantu itense emeremo governor narweta marieta yaba waziri yes musemo nero gotebanga ekero tagete kumanya gose company ngo sagisidiere riri tukuriba ko haya abantu rari okumanya korengana no mugo chora chorete korengana na marieta yimna kwanyeroje ande muchikunya go isaranzira kunyaligireria na koba unenkia balia marieta yabegede no kagirete timu y'umuwazi umugabana chorete ni timu era konye umugabana go gwikirania ire yaye riri abantu biki county ya Kisii bya mono moralia yes umugabano ito tali gora chagete siasa obero mo council Nairobi obero mo jumbe Dagoretti North chintunda ibere bono obero mugabana no muntu manyete ngakigasi gokorwa gocha gochoruka Dagoretti North chintunda ibere igemine dinga gasiara kora Dagoretti North ngasingia ekasi yara kora Dagoretti North otakiranyara ta Kisii County yes ochorire ama waziri bali aroje ngabaiga bagere amaroraye aikireneke amarieta yaruete yes na chanyarete se assembly na tunyaligereri okay ketonyaligereri to wanchiranake hapa ulifanya sawa mwaka wachafanya kazi yes kene kera toki ngatwanyoliro nero na chole tutali bia na toko madengo mwaka gaiga aigaro lakini kochora mwana cholete ni mayete Paul Sembarati muntu mongaini muntu mayete eke atoko choro muntu mayete ngangu chalgo kuyi iko choro muntu mayete ngaki eka sinamwa atanafanya vizuri ande yake asingi njugwanzire tenkapo mu governor ndaireni okoboko ne batolimu yo trochina na bera nyanya kene ntumne kiko happen ko siko kolekana asokwireni okoboko ase bali bamusirete no wa okwireni okoboko lakini no okwireni okoboko wikugwireni okoboko so muntu ruchinga nafanya na kolegasi ekera no boreni okoboko choro muntu acha gukora gitiki akwireni mai busabusalirieta iko njenye gendenga amalieta umugabana achorete na marieta maya na manyeta abantu begachorete na ntu bagocha gocheke tuko bakorera betting ndo banyala abantu baya to bayegasi bakore mjamono mwanju murigeria niko kwatumire SMS chao gocha gatiga ngete igore kirunde kenene sana elinde mwishimwa manyena ni ngorika na inde imbirengere kimugwate bwirire buya yonkoro kwa Brenda Ombasa omutangi o Victor Ombasa oyo no mokori gasi omuya igonko musabira maya niko inde Tharaka Nithi County oyo Brenda olia your daughter Tharaka Nithi County yali my first born otevirenga na kurigire tikurwa aiterete Facebook ale kurigire tikurwa mbia mono kigima mora from Ogembo wish mwishimiwa all the best mbia mono kigima naligana ero koteba na nchenkoro kwa Vincent Kaburu endugu ya mwishimiwa Victor Ombasa nekemaene correct mbia mana the deputy principal Nyamira Secondary School okay mbia mana sokurigire yagatebanga ongera mwishimiwa shamarorama ya obwate ase ward yaito ya Riana tigariana yaito etware amagendero amaya bia mono kigima sokurigire mwishimiwa emagoroba yabono ni Wycliffe Marco kutoka yabe Victor tosha 5 tena uyo ndo tebirigo no etora kora omwako yabo kora kana urigire ribocio bia mono kigima allo Ndizi TV bwana
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe moralia goteba kibati. Na mwemsio mwando njengoro kwa Sebastiano Nsongo ekorwa eke barabara iria hanyi inche nigo nduete marani ward inche no morandia na lingana ndibuati mubaga no konya o ege kwanero MCA Ombachi namanyete enamba yaye ege kwanero ngati likondo gaminetie mukonye likondo aminetie ate no maite namba yaye biamoro kigima soko tulikira ego cha sege studio magro ya bono ndubwatega I'm wishing you all the best for the aspirations you have for us. May God bless you. Akrugu David Motonu. Biamano David, Alice and George from Makuti Suneka, mheshimiwa tunaamini utafanya kazi nzuri. Huyo ndaka tabana ki inche aligete initial sigaiga chi nyinge lakini St. Mary's Mosocho boys, bravo our old boy. I'm proud of you Mr. Mogusu. Komanyire namanyire mbiamana nero tebire ngambia kimangate na likaga igalitangani igalikana Honorable Victor is a true servant of the people, honest and dedicated. Keep it up. Hena ndolika Honorable Victor is a true servant. Yo neralika atabakuru kumugusu kurwa suneka mbiamano mugusu aso tulikira gochaga iga Richard Bosire kurwa bo ndaracha Riana lieta asenara kurukuboigo ndaracha ensoko ere bobe ekero embura ya ture bantu mpariko bucha mache gobora ko igure mwishimiwa nensoko na ere nsembi ya tebire yeta ikobucha kakere embura ya ture. Congrats our able Beatrice Nyangacha from Nyakyogiro. Mwishimiwa Mwando is a servant leader. We wish him and as teachers we miss him. Blessings for our former katibu ono mwalimu okuruku Beatrice Nyagancha kurwabo Nyakyogiro atabetengwa bakorete merememia na inde nigo baburete sana semereme ilikuwa bakorete. Congrats our able MCA, you are equal to the task. Our ward will shine under your leadership. Beatrice Ken from Ria Montinga semonera bikurukuboiko na hali watabana ki next Ekeumbu ulete MCA Manga ward ikobono no gwatebire igo togendere kumuriye tokubonyora hapa mbiamono kigima. I'm proud of you brother, always honest. Akorokwa Marceline Kwamboka Itiro Girls Boarding. My sister. Your sister? Yes. Amura familia oneko bweta koboko. Amade aoneko sirete. Kabisa. Kabisa. You are very lucky. Mbiamono kigima. Tena pia mimi nimekusupport mheshimiwa kwa vile uko na roho ya kusaidia kama sisi mayatima. Mary Angwenyi from Kisii County. Mbiamono Mary. Nalige wotabana Kim. Mwalimu Kevin from Suneka, pongezi mheshimiwa kwa ushindi. I know you are a true leader. Work for your people. Inshallah kaka. Nabako tewa boigo. Ndo chini nyinge kigimaga akitinta etisi keronde isiko. Elijah agatabano mugambi Victor ntu akoranere egasi yo bwalimo na sabire amaya. Ataba Elijah Juma kurwa Suneka. Okuwa ni iria maya ase bugambi bwao nyasa akubwatokie akubwatisie wikiranie chira kiria kwaliete akorota bana ndilinda akorwa mzee kijana mzee kijana kana manyarere ngumura mzee kijana andoka mzee igoro maide kabisa bia marugima friend. Okay, Robert Matoke from Bonyakira, wish him all the best our able MCA tokumusabira ato remere ebara ya yabe society ritibo linene itibo rike mpaka kiorori biamono ino mo ward admin musani ona ward admin. Yes. Okay, biamono gonere obekirensemo ya yega ko igure ebari ya goteba nero obarigiriri igabu bya kigima. Congratulations as a Honorable Victor is equal to the task. This is Makori director. Yeah, John Makori. Yes. Nero ukurikirega igotebire na biamono kigima. Narege goteba Bosire kurwa yabe no totengerete na John 9 nigo to gusabira maya okonge
okonye abanariana Gusii John Maturi. Tumempongeza Victor atusaidie watu wa Riana. Gladys Mark kutoka Yabe nampongeza Victor omweshimiwa mbia mano kigima. Na lega goteba aligete chairman community policing twasome yo Ekeumbu ward governor atoete kende Elijah Nyamweya. Mbia mano ayisugulika gochaka na asiri ojikora ayo ogurukuna ongera mweshimiwa Ongoseti Martin ongera takulika mweshimiwa guide and support the governor. We are all looking at you. Just as Muchache Munda, director by Restaurant Processing Company of Kenya. Na bariki bocha gaiga. Alege gokulika otabana Honorable Victor, wish you well in serving your people. Richard Oisebe, Biamano Richard. Enoku Ibrahim from Nyamira. Honorable Ombasa, keep it up. Good and work for the people. Biamano kigima emaroko yabona so kulika SMS echuchi nyingi kigima na korokia okomusira omweshimiwa Ombasa gahiga. Mweshimiwa ase kamerelia ase kideka cyatigere cinke sana ise tuchuka tuike cinza isano cimakaro yabono asojo koro murobyo. Kwonera ngabantu bari na ward ase kamerelia obatebie ali bagochorete no bwato munguso no bwate kirenga no bwate okurigeli kigimana no chikuba enekelia alikuwa batebeti ngo baikirani ole mbia mono sana moraria asa abantu bane bariana iongwaka litangana bia sana ase Ndizi TV. Yes. Asokunganchira njese studio. Yes. Ene nyara gukwana nabantu bane bariana. Yes. Ngosoli na barabu. Na komenta nayo ngosoli nabantu baito bonse ba Kisii County. Yes. Omonguso olimbwate ase ewodi ya ariana ningani nyasambwatsi na mumbwatsi enda mangana to kwana katwara kole campaign nyare kunyikirania mumbwatsi kabisa ase mokorora muna bantu bamendo bari anango korabia ngokoboko ase mokorora nko genda kando wasentreka kole gasi mune bwento gokorwa ntebi ngagego morai wachirisiko kusirolenchera genda iga. Okay. Ili ntokole gasi amo ewodi ito ya ariana esoboke sama gendro. Okay. Biamono kigima asensema ya YouTube mose yoves agoteba good work, keep it up na bagoteba bono emagaro ya bono bono mwanchu murigereria digontete ko bageri kugwakira ngambia mono kigima asama tuko make itire TV yetu ya Ndizi TV yabaki kubarabara kidogo na kulima chinse mo chinde ntwabwate umurobiri mburanere yatwete nyinge kigima igasalie mitambo yaito twabere to konyonchia kana konyirobiria na konyerosia bono nigo twanyige kire kigima na nigo togenderete kwene kiabuna nige yairanire mna yalinga bulitangani imburanere yatwa egatorusia timing kigima nere yagerete asiji machine cyeto chigekeire egachinyagarie nchiragiteiga kurende ntogenderete guchigika kegima igo kuchakira bono kugendera ni igo guchikobago gotonyora chinsa chonsi 24 ime ya Ndizi TV bunere butambe okubarabara ukwo togenderete kurigiria ba engineer baito bakorawa na esboninyamente bagenderete kurigiria kegima na kwenekia chikira chinga kingoto nyorohore ekiera kaiga no egete seni kio mu Gusii na mbeye mo kio no bweke Gusii kiro bwato bonchoria ebe no korali pogo kwa ebe no bonchoria otagete koralia bwe ebiasara biao aiga no koreta ekiera nigo tugikira bange kigima nariga igori kire yo mweli tinde de musigeresko igagata bana mwambie wakienda country assembly waongee changa main stage ni kama maji tinde de musigeresko kira nero kwa ni point yabuna main stage yeko kana sana ku main stage changere nyinge mukwanira mangana imorore na kiyo kupunguza tapate birego eyo mwali dogo musigerera iziko bia mono tatebetirie tali ya bia mono kigima bono mwanchumurigeria genda YouTube Ndizi TV News abuno gotonyora subscribe murobali bono muno yobu mweshimiwa ulegaiga onye tugeti konyora go simusani otanyorochi olikonyora chitoro chialire oengerwa genda galie link yeyo mo forwardeli nera aligererie kabo Facebook Ndizi TV News Digital no gotonyora TikTok Ndizi TV News Twitter @Ndizi TV News ejine gati mitandao yaito iliyo gotonyora bono bia mono kigimo mwanchu murigereria nigo ngwakira bia mono gendera kurigereria Ndizi TV utakira chinsa 12 cia mambia no murubiri bwege singa na presenter video litukolia mambia nigo bakaleza emo ya ugembo asikanisa yemo ya Getumbe ngatira bikuru kugonye tinda asirerie terio no bakare abo chinza cia mambia oyo nero kuru kwa Victor Obanyi
ndobwate Frida no akare Brighton Makoli abagucho kutoka Gabwo na omanyene Gesinga Kigima uyo kumanyikana na Vincent Onyancha no bagucho kutoka gali na Isboni Nyamete bonsi obatano no bagucho kutoka abo aye mase mokurwese kaniseria marandi nakaro abatelimba karo abange igotomo cyo gucagara cinsa 12 cyamambya gweka cinsa inye cyamambya asomuro buli yubwe Gesinga gwekana riri tukule Jumatano karo turale tomogeni ondega iga elito sange na kumanya ibirenga byito obutukobya olio koletero mu rubiri oyo producer yananiga kuri kwa Petronila Mukira bya mono Kigima inchini gonkuru kwa John Kebati.